Assalamu alaikum warahmatullah. Sair abar mare tuáñrar ARSA r húda fua dóijje de wa, húda fua ítare mui alingiri maijjón de eri. Te tuáñrattú húnu tafa, te alingiri tabbe gore, on gore, har mare suijje de alingiri. Tuáñrar mare suijje de ne? Natto sekan mare fun diyo, desgin báñgi ar górgin báñgi bekkún ki government or adar diyare tuáñrar mare suijje goi. Te 2024, 24 mare fun diyo, tuáñrar mare tuáñra suijje goi, tuáñrar moge fun maijje niki? Dai goi bade, on gore, tabbe gore, en gore, en gore, héñçar fua héñçar, Rohingya sudu tuáñra en gore marer de sudom mui. Alingiri fun, ere ekan menet asé de, Muslim asé de. Thailand sa Muslim asé de. Eça sudir fua, Rohingya sudur de maigir fua. Sempeng hoódde noni, tor nulla baijja fua, te sempeng hoódde tor fua baijja fua. Tikka ola maigir fuare homon de, tikka matá di haingir fuare homon de. Mane tabbe kela raikké te tor mare suijjon de ne. Tor manúic ain sempeng óile lori liyari titiri miyailla fuainde kengori dóri baijja haingir fua. Alingir. Mor nam Alingir, more gail di tar ma bonore sudom. More tabbe dhaki di tar ma bonore sudom, mui tabbe no tiya more fiskol dikkon ne, tuáñra mar héçattu mari bolla. Iba tuáñra ma, ARSA r mar héça ya, Abu Ammar mar héça. Tikka matá diyare galal goijje tar ma bonor héça. Iba ki dikkon ne, tuáñra ARSA r mare sudi bolla, iba tuáñra mar héça gola din diya. Mor nam Alingir, nari songori atta gonde. Hen, zodi tuáñra te héçam tákile, iyan tacco. Tuáñra mare sudi bolla. Tuáñra ARSA r mare sudom. Dóijjon de itar mui eddore maijjon de, mui Alingire maijjon de. Saire bara uçe maijjon de, mui Alingire maijjon de ri. Satte na de bá balayam, kutar ke sone dinile tar mare sudom. Haingiri fua. Tikka ma sudar fua, tor tikka dóijje na haingiri fua. Tikkar izzot fela de sudanir fua. Halar fua, hala. Dec foila báñgi báñgi eçe 500 musolman asé de, híin kella duk pai bolla, tor ma héça sudor. Eça diyor fua. Hen, hen, zodi héçam tákile, Bangladecttu 1200 aiccó, 12,000 aiccó, nari songori atta mor nam Alingir, mor nam, mor babar nam Sunju Alom, Sunju Alomor Alingir, hé aiccó. Mujahid, añárar dase ki hoó de, tor mare zena goijjé de, tor bóinore zena gorér de, Mog bagiye, Mog Bormaye, híinore basaibolla buli ze bái ende fight gorér, ze bái ende sacrifice gorér, héndilla uggwá dase, Mujahidore dóra diyé de sára faijjé, ducmoni tákile sára faijjé, biodata bekkún añárattu asé. Ek golos Lonkar bul fani maiggé de, añó bái ain more duwa bad no dile no diyo. More ek golos, e ki hoó de, bul fani óile do, hosara bul fani óile do, ongge de sára faijjé munafek ókkole ek golos fani foijjonto no de. Dóri 10 minit thaim diyóre, Alikin Masudane buli hoiyóre dóri loi zaiyóre, 10 minitor bútore Mog bagire gosái dódde munafekor fuain ókkol. Yiánor mazé huciyar. Beci no lariba no. Mana gorir kiyólla hoilé, mora foille incáallah ful azim, buk baijjai hoidde, hókkolla buli moribálla incáallah toiyar así, ze zagat óuk. Hókkolla moribálla, añci añci zan dibálla toiyar así. Hé? Ehón zodi Cerafarar mazé raza asé de óile, Cerafarar president asé de óile, Cerafarar dase muhaddes asé de óile, Cerafarar dase, ki hoó de, mufti asé de óile, híine honó hosúri no goré de óile, híinottú foijjonto surkutta dheñr usar bari haibán gorí hollare hémmikka gorí táa foredde, holla uor mikka gora foredde no. Kiyólla hoilé, fura koumore lari diyé de, fura muzlumore, muzlum loi goddari goijjé de, fura muzlumor dil fari felaiyé de etolla. Muzlum Rohingyaye, Rohingya young generation student, ziín niki Rohingya freedomor fisali asé, ziín niki Rohingya right olla buli fisali duñredde asé, iínore añí tuáñrare hoóir no, iínore lari diyé de, eh? Tuáñra baijja kiyólla mari no faros, magir fuain. Tuáñra baijja ere kiyólla mari no faros, tuáñrar maar nai kiyóre, tuáñrar maa boinore ze zena goijjé de ene híte. Añárar mujahid Yasin híte, tor maar nai kiyóre, tor boinore, tor maare sudedde Mog Bormaye híinore basaibálla buli ore goille de. Héndilla bái endore tuáñra dóra dódde. Eh? Matare gorom no goijjó no. Cerafarar uggwá raza asé de óile raza hítattú uddá ehón sur kuñuror dóil gorí, sur bilai, sur kuttar dóilla gorí aró hollare hémmikka gorí táa foredde thaim. Fura Rohingya muzlumor matá lorai di felaiyé de, fura Rohingya muzlume. Bekkúne ekkán be hoódde, añí nize hotá gán hoóidde. Honó hosúri asé de óile, bái íba Alikin goródde, bái íbare fosón no lagedde óile, tuáñra bái íbare ki goró? Tuáñra kiyólla baijja mari no felos? Bái íbare tuáñrar maar nai kiyóre kiyólla gosái diyos? Hé? Céra faijja faijja thíyare galali goríbo, ehón maincé muzulum ókkole, muzulumor diloré lari diyé, muzulumor monoré lari diyé, muzulumor sukór faniré zorar de. 100 zone 100 tán 100 dhílla hotá hoibó. Hotá hín sobor gorí faredde ítiyo, no faredde ítiyo, hosúri goijjé de ítiyo, no goré de ítiyo, surkutta dheñru sar bari aiyé fán gorí bordac gorí óre táa foredde. Héçe zodi ulda ulda goijjó óile mamela bicí hóraf ói zaiboi. Yá yó sobor goró, yiánor action incállah, yiánor action hámeka aibó. An korib, korib ottú korib, yiánor result céra faijjar uore aibó saiyó. Aññí hoóidde, eé? Bái ibáre kiyólla attack goijjó de? Bái ibáre kiyólla attack goijjó de? Bái ibáye céra fara gura fura di félaibo de né? Aññí zodi ehón Arkánor zobinor mazé tákitam, yáto Bangladec kemfor mazé tákitam, céra faijjar uore ki barota óito de, céra faijjare ki gorítam de, fari ar de no fari, suke dekíta. Hára hábala biyót de. 40 lak Ruáingga koum loi tui yó goddari goródde, goittá aiccódde, tui hoddúrot tákodde, thíkana gán diyás añár profailor mazé, noóile añár thíkana lois, añár loi kontek gor, añár profailottún. Bidiyó ibá zentú soósiri, Facebookottú sailé Facebookottú, TikTokottú sailé TikTokottú, YouTubeottú sailé YouTubeottú. Añár loi kontek goris. E lal dak diyon de yá, e dari loiyóre dola bazu, BC funot diyóre boiccó de bái ibáre homot diya. Buijjó né? Matare thánda goró. Hálote buzó modde tuñí céra farar falla. Tuñí hosúri no goró diri. Tuñí hosúri no goró diri. Ar ezzone hosúri no goró diri. Añára buzír. Ze hosúri goijjé, hítarar zoriya ekzone hosúri goré, 10 zonor nam borbad ó. Saiyó. Hítara hosúri gorónor zoriya aijja fura céra faijjar uore dhábba foredde. Aññí táitam buli céra fara gura de asé, fari ar de no fari, añár matáttu céra fara, doin farattú loiti loiyóre céra farar uttor fara foijjonto oin dóra ditam aññí. Aijjó de basi raikké. Céra farar mazé añár nizor faijja yó asé ehón, añár nizor bái boinain yó asé ehón. Híinor dór, añár bái boinain dór de aññí zali di félaitam. Kiyólla sinón né? Fura koum loi goddari goijjó de hétolla. Fura musulum loi kiyólla goddar laiggó de? Tuáñra ki óiyo de? Tuáñra ki óiyo de? Fura koum loi kiyólla goddari lagór de? Fura musulum loi kiyólla gorór de? Ó bái, aññí tuáñre hoóidde no, barbar hoóir tuáñre. Huciyar, mumikká zodi bidiyó banat táibo, zodi acá asé de óile dór dilottú dui felo goi. Ehón céra farar uggúa héen ceçola morotfua nái de social mediat aiyóre matibolla kiyólla hoibar né? Maitté de óile tar gollot. Céra farar uggúa ceçola morotfua aiyóre social mediat maitté de óile hítar gollot yián. Hítar uore ki barota solibo, yián híte hoi fare. Kiyólla en hoilé, ekzone hosúri gorón, 10 zonor nam borbad ón. Fura céra faijjar uore attack foribo. 40 lak Ruáingga koume 40 lak hotá, 40 lak dhílla hotá hoibó. Céra faijja hosúri no goró de ítarattú de ehón sobor gorí táa foribó. Héçe zodi aró uñá goró de óile mamela hóraf óibo, saiyó huciyar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor hotáre buzí faijjó buli óre.